Rero abagaga abakungu baichoire kobabwa abakungu babaichire kogotara beko mukono mubuko muna gogo kweya giga agotagariri kwandangirete na kibano rojo koragaki bato baichoire abaisike baichoire abangina naino na bieta ne yakimogwaga abangina mochi gwako mocha bana bagende skuru gaki kaki tigo boche kaki abaga mbarenga bali bagwaka mbasabire kaki moimo kia mahoko igo abagaka moratoko motoko amaene nkioko na kuoma nelio mokungu tomatio mokungu ne queen intayo tokoro kumosaja muna bana basaja batanywa amati barege musangerekana anto bamanya bana ngaitora bamanyanye monto kiora atare bwonya tubwati omukungu onche kikando orore nko egere nko to basa ko bamuna likangasi busa yani tokora no kasi ni yago akoboreri elieta na amatara na basinye tukongego maite akareto musacho ndokoro uchaki Johnson akambori elieta ngo chikora moki ngarra yaja ndoche no mutomo muroyo no muyabaita okagete okoega nkubwate fomi olengo tari raisigo mbosigo barete tabaku abaretera tu abandi mbia more koego mokungo mo ikinka nego sori magakori ne choki ngerigento korusimbura mutu igo bwe chana kobeke bikobamo muna matara na bama ete ngata konyara kabeka chikaramu aisato uru embaliri et ngachiko akanga inanga no mwalimu na chete ko sireki na lirio rocha balimu basikire ngasokie gali mara moja kabona ngababo monta basa kongo bateki ya yetikanda iko ngonyora baba no mwana busi erongi ani gasa beteri likare oroche matonga isikuru ne chisuwali bale kobeka chikaki chiria bana kona igete go ikonga teba yaya tinko genda na ikire gosari bana ngachaga koiboro bweka ngoso kimneti ngage swahili gitai bana nkimogo korerai ngibana mo kwerera iganga bana omenye muno musongo abasongo so bakalemba kali ne culture na intunto bwate culture karareta tari mokago gotogeri nganko ngakiroresi soka gochie choma ge ngakiresi tokwana naye nonya ne chitage kaikomi na inchenyi gubija ekiagere kero na koiborete moka otaringo bana nchengo korera asara kaki ngokorera asara kaki asara kwa asara. Get to the point. Take a step forward. Omukungu okolenda abana omosesenia Nyasaye osesenia abana baye noroiboro rwae rwensi bakaba chokoro tata bwe miganda na bamura bamwe abone community engimane kanisa bano gwanja kwa otiga gokora keuga twakurire aserie tara Yesu mutoria. Amen. Abagusi bagateba narenge kolimangana nanyora nondo koli Yesu sana 12 kebungekemo bono asengenje yabana banyasaye tata bwe miganda yo toiro obugima oyo bwanchire twabokire twachire kora saburoni munakoye niwa abana bane pole sana omane nabasenie wetani onsi amakwelia ya mubasukano bono abangina mbia more na kibano gota aye ege twachakire gosoma igwa bibiri munego teba tosome asegeta bya Isaya 51 kibungo 12 ando yonda some bono asegeta bukebiro 29 bibitini ebinde mbina gocha chakerabu igwa onde tarengina bukuga ero bono Wotana teba 51 tuarabu eginege songo bibiti 1 tuarabu bono igwa Nyasaya oteba ninche inkobaremia Nyasaya inkobaremia re na andi Nyasaya inkobarore kanerari omoga keru kolire sabali bono chaka koligere linainunga esabali bono mobwate na kibone esabali yere bono Biblia teba Nyasaye
nero koremia abantu igwa aye naye ngo okoiroka mwanya bantu abagukwa timobasa koiroka mwanya bantu no mubero oyo ogukwa abana ba Nyasaye bakanche mongiro kanje no monto nanche ngokwande bantu bande bakora botigeri kisigati igoroga ngagambone ana tambone obe puogo teriande ayatabe getabu keri twagenda kanga kyaratira machibu amagane birenta kan ayatata 29 ekabungo bibitini aye family Nyasaye nero kobaremia njagona chiremba tabia magana yebuku more maseli tare ya Yesu elinde makore meremo ya ino na inu maganya chingaki nora to nakorera buno monto omoliri to basa kona korero mogaka ayege ntogote baliokanga mogaka Saburoni timoka nkwangeta abana wantire egente kanene mbere mwa Nyasaye nakoira nerobo sera bwa Nyasaye ekikioka kogo chigotakanga ngamukama murani ngaretete merondo mboronge ebimbiri binto byao aye limia maiso tabanga mona no gwante kwa gokore naki gokore oyo chiro kare bokoborogochi motige koragira magurara ambuke chena gotebi no ani jaya nemborogochi arenge lero tondo chimna gutacha wana sora go chenja ba igwa aye soma intwe ni gotora sense obogeni bana ba Nyasaye tangaso marumu ekorugoro egoteba inju twesi no bogeni tore obolimo gosoma inju na abagakaba no nyamuka okaramu ebe sara ligaroche bone ntera mo kwegenda neri obuse to mubuko munoko rusi arangi no koboko no okori ya karati gaye tiganda umera none libuna nchesi oroliera ngira gake aje tigaye enseye no bogeni tore igwa taba naende ni gotora baeti sisi sote ni wapita njia intu otora baeti intu na baeti obolimo gosoma Saburoni tabeti omoeti najete nkari baba no najete igoro aba omomuro ri ogokara America na omomuro yo gakari kurkura bairi anta baba gonkwani biya mpaka ndorana ngakingo korando rumwana uri gaki gonkwani biya higa ngai banare tata ndoche na boro muyama Nyasaye goseseni yani agonkwani no makwani okaigatari besa inyugu ngoyera no muyo karama ojo ekene kero tato mwabasira nabante binga mama to sabere tato minto kwere ira tambe no nyani njenkarira mahene twarenge na mataresa baliga moja kwa tembe ni tara tibu tembe yani umugakuruche mwachete komo amanya gogotiga yani abagaka matukaya tayo no nyakore moyo enkoro yetigarita sininiga bona Saburoni gakorwa na manyete ngana chege tonda maene abangi naba nakibana mwaka geta abagaka okona gotebyo mugaka nga tindo chinka abunore nakyota getabe nakyota getororabe omugaka asikwa seritari ya Yesu kabeiro monene gabuna Saburoni ga basi kaine no mongi noyo baretire people ngete gento kyare ngari nora naroche no gosibienda na koragira yani kumbe binte kero bigosuma eri nari ogokubage yani narirete kero naige tabwo mugakojo tata mbia mana rafa eri nanje mamwango rere gari chitage kaiga na ikide nanje basaja abaganya banjaire mana wambwate viri tali babenda busenkumetinga ngosuma eri Nyasaye ra kumigo yo ninje nancho monguru ndoche Nyasaye ngo chenchiore bintu bano nikirende kenda mwamwe gukuriira baba hekereke nyoroke gukina igo naye gwakinire nonya tobibwati haleluya nyombe ngiya nero kobeke kemanyererio kwatabanga kogo ikamasimba kogo tirake kogo ikagesicho kokorigerero goro chinyomba chikora taiga abase ino ngochi moina
igo monto gakorire amagenderero ekemenyereri nkeri kobo intu n'abaeti nande n'abageni enseye tari seito tata kwana agoteba ng'a amatuko ayo okomenya ase ense niganga buno omorengari matuko okomenya banto bakoroche omonene agoteba rero nondoche mambi nabondo abetimbo abairi gose ngokunde beso konyora ng'ana one eributata nkorere amang'ana gochinda ekiagera keronda akunenda nkogenda nero noragenda nechibesa saburoni nagenda na kende abangi nambiya more nkobunchore eriburi gose gogoteba ng'a eyero nenda busa eyero nkoraga chande tigankoerese nkonyaga chore embe bankoriere gose omonto otanyekorete emeremo nkoriare kararinke chake nagosomia abana nkoire omwana akoire emonugoro ng'a chibesa chiri bwa emerongo motebi ng'a inche ase chibesa okoegwa eribu 50 eribu 5 na echiane ngochiera echiro ekiagera tingokora chibesa chionsi imanya gokustress abangi nambiya more eseye ngoeta tore ebuku yamanya goteba igoro twagacheirwe egutu abana ba Nyasaye egutu nko eguturi eseye ronkorutoro egente kenene tigabitina mwana omonto gaetire teba amina njena bana ariko teba amina iga abana bakana gweta amina etinyi gweti byanda bikomputore linsa njena ariko igurio kana teba amina abangi nambiya more nkige kogera kware ire iga kara aye somange bweye yama yatigere chimatani nkoranki somya egetabu kyomurandinye kebungo isana bantu bandi okorora abantu bakogenderera muntu nubwate gari babendeje kugusabusi lyori bano to kuragira bono lyori utambete kimero buno moindi omwamete buna makara abumanyi wakere byabande naye mambingo chabire haleluya ngayoga somo mpasita omoriri nigagwetumata kera kwarorire ebinto byabande omoriri gagwetumata ekemambi igabwatete noro kero okore ebinto kabire siborenda mokungu siborenda ko siborenda tari egetamba ogusibora sibore nkoro binte biya bisoe onora igo buchima gakende nkeyo aye takorea inkiokorera baba nkige gukuri aye soma mugakuri aye nsomere soma pastor nabweria omobero chaka bijamba igweti omoriri nigagwetumata moriri bwetumata nabweria omobero era omanya kwerio ojikobaranga Susana narora lirimo isonde mbiyo ngaye ntige stress ngitete goko mabori na aseki yani abana baeteke nyoro oyo nene rosieka ko bori laki ayoka igana rago korei no maetenga na bago sieka tata bwe meganda amanya ko igore bibao anyore green card agenda America ochire na besa gostaraja nkiokorera no maetemuna na asieke atachete university amanya kogende geto gekaro kunga wiring nero na reka bwati chibesa gakitigantangase omorero oyo na ranka leta mumuronde gari bwonega tobekere bikombe ne bintu binde muomo muraiga akaegwe besa bono nonya ninche siorurie kambwata ngachaka gotebia abana amaene akachukorukane nkareri okindo ngamotabinga noroche muno chagiteiga ogatoroserie TV gwatoroserie omorero mereme nero okogenda ebwate chibesa tori go chi university pi bono omonto oyo oramoire polytechnic asome amanya kogenda achake korosie mere nanyora besa gusakonyora kyokorera kyogwetumatera botokonya yani abakungu aba tigakona kweya karibu tata bwe meganda nabwate miroberi Nyasaye gagotebanga ngokororekanari bwo gochinga kyotakagireti agotoronga pa montata morusio tata bwe meganda oyo gosetseni nora onora totebinga ebensieri nabo koiborera nitugune
Kosendero yachete. Tari kabati mwabwate kamaraba. Bono kotenya sao gosesenia. Moga kuyona kia kububi. Ngakia kwekere bintu bya sumairiji. Na kia kwa musacho yo saburoni. Ama ene no musacha. Na achete korandi moina ali. Kana na acha karandi go bano ngatono kali bano ngakwa. Enchara bano yandiri ke go sabusingo bano ngongo kwana bose ngo kirabano. Kabara ngo kubano ke obisa iga gake abantu bara. Nkanyoro mwana ri otanga so igari. Kabara igara changi kikero kambe ke gari nga batarango na onkendendi. Omo sacho yo saburoni agatabango mongina. Ninje ngo kobanga. Ngagira. Mwana uri agake siminga kaimu aikire twaso iro hotel. Teri ne karari baba erekeroka. Nga engo kengima njiko bwate bisto eye. Inyugu ngabano teri ko buyara kabia engerekereye. Nkabuyari buno mosi. Nkabuyari buno mosi. Konko genda bwone ngwesikori bunetwani nyamagasa. Na kintari ro musachojo. Akarusia besa hosene chiri bubere agakana arafa bakambeke gari ngabano mongina kendanka kongo ikango taimataranga na nyoro musacho kurgusaburoni barengera rafa inchetinde njengo korugera lakini inchetinde koragera mambi ko bwaki ngamana ko yunga ngokonge ngo keli na indi oroja kero kuarage ire mambi ko bogo kienda ge kogendare sana ngabora nga inkorusyo musacho ndandamente ngabora yaba batigandi chinyeni cyane gakiba aye kogenda tole utata homongina obo murendi bantu kabondo gucharongi namba okoremereri barumi 12 kana sire gukora korandia 12 ntebere basita 12 ina warumi Kiswahili bano 12 mongina yego teba mogoke asogo semelia bono mogaka saburoni oruro abana bane bono mokogoka asogo semelia moremererie asimichando mogenderere no gusaba. Haleluya. Bagendere na kirigi bana bane mogendere no gusaba. Egento kegoita tigana abatebi egento kegoita abasacha chinkanchi koba chinywa machinjinge ngo bwato kamore gose muri koyu ngakibano aye abakungu ntebe gosendi inwe goremera ngani 626 kay enda abantu ba mind you aye basacha bari ndete chinkana bwa batata abana bameka aye tagwatana na dero binto miriande tata na nyoma tabakungu batatu lirinkare bona kama tarare to mukungu igonkobeke eke aramba ndamurase bubi ko murasa bakeshyurulie muite ko ikanyegerera abantu bane gosaba nabangina tukombere talie gosolitiga ayateba tebai igego teba asengencho yomokungu motayai tegerera asengencho yomokungu motayai omonto nigo akoremerwa oborwa nonyane gesamunye kyomogati monta akoremeru obora none gesamunyo yani abagaka osoete mwabando ole putin buogorete iskora obongo bwa ombuyabuli muna matara oza moto mogaka bera ai putin ya no buo okwerega nalinda kure igongo kureteni nkureteni ya saore igoro gukora matugo kianda manya gukura iki kwanyete ke gukuri maete koragere to igotete agakwaga chera gakobekere ngokura munembare lakini nkure bosaiga gaki bosai no igono morabinde tindi gokura nkikia kwangete yanga nkwana kongorera ondo cherete bi usasa bangina babande baruko bakwani araria aye igwa ebukuni yegoteba abakungu abatayai
igo bakobagaria abantu baboru none gesaminyo kyomogati yani abana batari kori kende eng'ombe yabyara igakoira baso inyomba ogikeire ase ritari ya Yesu na taima taranga muna kwari tayirega nande nkoye gore gake gitiga torabora ni omatara botokorisoni abantu kutwabira abanene twarisoni amo ngoma taimwarorera rero abagaka abakungu baichoire kobabwa abakungu babaichire kogotara beko mukono mubuko muna gogo kwokweya giga agotagariri kwandangirete na kibano rojo koragaki bato baichoire abaisike baichoire etangaso abana banyasaye biyamule igo Wednesday na agenda gocharia se bakoroka nga gochasasa moineri inkanyoru umukungu bwata abana saba obegete sigati paka no nchenga ichana nkababori ngo muswati onse inagotoka ngae esigati eyekera ari kurunyomba monto tare ngore komatebi abangina tebi abaisike baino muna bagwesoka tigoboriri tigototogeri tari bono chianga chiachire chachete kare mbiyamore ngai mwarusi oboriri obo bwabesa nani omwana agwesoka otige bibwato isiko abagake siorori yabaira mpaka abantu none kanisa mbagosasimba aba bastaba motago tebiense tigango tebi abagaka ababaringe chirongi gocha igora emerondo yabera bugete myomoma lakini omokungu etwarosa tigubiya twaturagitichi gastoma bono rinde ayo buna kwabika nkeke bana gwakoraga yamore gaki kogocha matangeso kebiya bana gamuna bana mbo bendega gaki atindi ko kumukama taraiga bana no nyani nchentake otinko nyoro omokimbisi angire baba lakini ta kongira ne yangeje mogaka barambo mungaine ngana chete bwana abana babere bagasida bono no yo mombwa to chire bwoye agoteba yeta ndo to sendo bugima hakya bagaka bano na inunki moko ngaine ruga no bosibwo kato kondigereri gakibya akina inu mwako na tubobe to korari yeri omonto buna tingire merondo buna chigwa system gaki ekiagero gotiri igwa abana bane muna mwatigaira jetindi ko babisa omongino oyo nora egentara atake kurwase more tari eriomana egentara atake nebesa etongoro nonya ni chentara egwe besa nkorora nganyare gete lakini onkuni eribu nago chimoino enjera nkorute sumairi na bana bata mama akino anje tebesa inko babori nganya tingwa anje besa na kinkoragira na kingwesoka na kinkomenya abana aba manne mongero monginori na handi simi ekiagera konya nabwatu mwancho yabagukwana nere bono matagia bakungu monyo ameta go sepatu banyo ameta ababonzi bazi babeire people to basa gwaka esimi o akero mongina kabere ekere ko buge ya gatata omongina oyo tonyarire akesimi bokia tari mokago gotogeri nganko ngakero simi soka gochie choma ge ngakere simi to kwana naye nonya nejitage kaikomi na nchenyi gubiya ekiagere kero na koiborete moka otaringo bono nchengo korera asara kaki ngokorera asara kaki asara gwa asara tato mino konyanko rendaro monginori moko manyamuna bari gukwana mokwanere nga mama bwakire na kikwaboka akwane otabanga orore simime
marogo abana agotomerete besa oko ekiagera makwani arikanga nagotebi ng'a mbiya mono tata ngwantomere igotarigerere tisimi omoinyori ng'a abwase esimi egento ngekorete ki nkero mongino oyo none ekero igwete esibiri obosia agochi konywa echae takonywa echae biya mongina naibere tabaiseke obe baiseke naye tobwati ndigereri bono gocha anya tobwati baiseke abaiseke bono bachire bakoruka bakabamura nagokanirie abamura amuna bechanete iga to mistakeni ochigwancha oyomo ndigereri gocha kogwancha oyomo kwaerire ekiagera oyomo yama mochongo chakobare nere gesagiateke agotebinga omongina nora notagete nkoerese ono omongina ochakire gokuminga mangana ritwakwanete nkoerese ari okoerese ogokora abaswati abamba gwancho omongina barore buna egituo gia polisi nonya inche mbatano mbwate ndigete nkundiga baba batari gwetweka mache bagakundekirete bikunda inche nkoreta bagajinsiaga tindi gokumia bakabeke Rafaeli naba manyeta bagakundekerete chituki njikobora muna etuki muneye naitweka mache nakibana bana ba ngakibana emwa beka chituki nachimwa kore nyasa ngachinga kichawe nchakora taki mongina akare gasiao gatite kaone mboga abana bawo kabakararia abo tuma naboko batomero batebia abana bane nyasaba seni omae to korwegeke kwae gwikingi ekiaga inje yamanyete nga nkobwata kangoko obarie metorire ebere ebitume mekaba 10 kibasa kiaroroka gocha imanyete buna nkoriera yani bantu bandi mbamaiti buna bakoriera bangina aba obo ngitingo goitabore tomaiti koria inja bacho korongo babeka amo nababori ng'a nkigiacha ng'a tata nambasa mbe ngoko nabakani ng'a rero muri koragira mino rero gombwate binte biyaga nemboga erimbwate ekiageraga nabatebigo bandetere ngoko nja koragira batiga bakana ng'a babakana ntori koragira tobekere ntutogene mahate ngoika nabasunyorera kero montaka agakagake nabatebi no mosori eriengi batwa itana matarawi narwana abatebi ngatira engoko mino yakora gitoki igombo benkorete naro minta abachokoro bawo nabwo gwancha abachokoro bawo nabwo abageni bawo ekero bachire gogokwani banyora gatoke nkaro basabure banyora karabwo ninkaro banyorera ngori obori bake munebeki igona lyokoro kwa mokungu ngotiga morobo ngiti ngorereke bungo aya tata nsomera lirube lya Yohana 2 kebungo 25 igana kori kurandika jege ntonda gete omwana abana bali yasaba konya mutwaro obwanchani mwancha abakungu baino mama mino momo igwere mo basa ko ngai kwa ile buku Yohana yeri tanga 2 iga o 25 iga igegoteba ibero 25 gegoteba ng'a eyenero eiratulierete nti bana ba Nyasaye tata bwemeganda eyenere eiratulierete ng'a tonyore obogima bwa kare na kare tonyore kereki bana nare gotangasa eira ya Nyasaye Yesu ngochareria kabere agotangasa timoichana sichinkoro cheino momwegene Nyasaye na inche monyegene nyomba ya tata nere no bamenyo obonge onyatai banga nabatebi na achire kobarosa liasi ningirane naende abagaka muratoko motoko amaene nkioko na kuoma nelio mokungu tomati omokungu ne queen intayo tokoro kumosaja muna bana basaja batanywa mati baregesa musangerekana anto bamanya bana ngaitora bamanyenye monto kiora atare bwonya tubwati omokungu onche kikando orore nkoegere nkoi to basa koba muna likangasi busa yani tokoro no nkasi ni yago akobore lieta na amatara na basi nyetu kongego maite
Akaleta omusacha ondo korucha Johnson akambori elieta ngochikora moki ngarora yaya ndoche no mutomo mumuroyo no muyabaita okagete okoyega nkubwate fomi orengo tari raisigo mbonsigo barete tabaku abaretera tu abandi mbiyamore koyega omokungu omoikinka nego sori magakori nechoki ngerigento okorusimbura omutu igo gwechana kobeke bikobamo muna matarana bamaete ngata konyara kabeka chikaramu aisato uru embaliri et ngachiko akangaina ngano mwalimu na chete ko sireki na lirio rocha balimu basikire ngasokie gali mara moja kabora ngababo monta basa kongo bateki ya yetikanda iko ngonyora baba no mwana busi erongi ani gasa beteri rikare oroche matonga isikuru nechi suwari bale kobeka chikaki chiria bana kona igete go ikonga teba yaya tinko genda na ikire gosari bana ngachaka koiboro gweka ngoso kimneti ngage swahili gitai bana nkimogo korerai ngibana mo kwerora iganga bana omenye muno musongo abasongo so abo bakalemba kali ne culture na intunto bwate culture karareta muna bana tigambe ketangaza abasacha balimo gwaka bieta egento kerige koro kwendege naro chomo sacho ndo go itwonirie ngombe akaonieri bwa 48 agakera bieta pi gaki posi gaki ba aya mwana matoke mo bogera go chari penio minto no mo koriyo bogambi mo bogera gintu keria mo sacho riga agite sabu agakura ago korokera chiri busano oko ulemero ngebere obolimo go somani abangina naino na bieta ne yakimo gwaga abangina mochi gwako mocha bana bagende skuru gaki gaki tigo boche gaki abaga mbarenga bali bagwa kamba sabire gaki moi mokia mahoko igo omwana onena akabieta omwalimu orega som international ya kitengere akori elibostin lakini munali lero mambi ninche ngo mwaka nire nyomba ingachandika akalichibeza chiane ngaja komatengo utako batisu ko bwato mukungu mwalimu gakwamogeta igakwamogeta aganja akabatiswa muna abatiswa akaba musuli tata akamenya kurusieroni akagache nyomba amuno mu America waro lyori nkaigwenda ya chiranye abieta esindu aselitara Yesu yato saleiria bana bachira bieta bakungu ba minto bago samusa chianga baka magoro mata stoko baka chianga to chandegete tata bwe meganda to iwe e family botigara bia omongina bibilia goteba ndabeli omongine kebunge kigio kangene omorandi isana kebungo ibere kwanaye no mongina nere ngo kwanira iga abana bane magoki nyoko mama ebesa timo baisa koba to baisa kobo mwango asugo kwana mangana bano gosenkoro yao tebe nyango gokwana asubo sibwa Nyasaye kaki ankoro mongina nabakogosera to basogote echi bagongete igorari echi asubo sibwa Nyasaye to korabo ogende chore rokore obasabere obatige bagendere tigesoko nabakogechi kwana ekiagerere ni gari igoro Nyasaye ngajari igoro teba naye ni golense asense naro minto isaore asense asayo tigamangana ogokwana abamake haleluya na nyambu ogo baba kwana mangana make tako babali amangana ya bangina bande bali batali ko abagaka masikani mogaka kwana na kwana munago kwana liba tako tukwanira nande gabuna sabageni kakino bwata manasi no bwata manasi kaki omogaka na chakwa no bochabu moganyere nyomba nande tako moganyira sabana moganyere state house na tagarata moganyere state house moboli ngomogaka mangana alikwale ko babali gana yake lakini abangina bande bangina ba agotabanga karwa somogeni ngo chande oromogen aye
mugako konywa metaba no goso kwarege stress pass mone na gokonye bana bali bane moigwere nyoko baiborete erinde mamogoki ekerare moyo mogende masome getabu gekero kwa mereng'anio aye mogende mogesome 26 egoteba bantu bara bariri bagoseria bang'ina bareta ogochaya obu no obosoku mobase gokorabo mong'ina oyo abeigo tata bwa emiganda agoseni mama obere ekanisa otere ekwaya kwaigure ocha ogende ekwaya aye nabo okogenda ekwaya maete ekwaya egogosukuma kwaba omoke ekwaya ayo noare aleluya abana bane bano lyorio morende omong'ina oyo ore ekwaya nyasaye abasesenia ase erieta ria Yesu omotori akorire korandi pastor incho abo ntogambirane batara nere ngokwana kianda gia 10 olitayire miaka 8 akorire karakira usima yuneto pia mono tunashukuru. Get the point. Take a step forward.